Kardom, nelimen Tharimon Imsenar, neli esang Karbi Romantic ahiljir nanglitum aphan nangkevanpi ik do. Labangso ahiljir lake kopine akai alamo si kehum ikdam lapuson kali. Neli ning kamatha pensi kabonda ikdam. Bonta kopine akai along lason kepho do ik koklo pusita neliphan ning oi ikri. Lapen neli konatne kechokdamde do ik kok pulo tangte diya iktha. Nanglitum kecheng pen kejut an arjudam ikpo pusi ningthe iklo. Ahiljir amen Sami Pasarpimar lo. Sami Pasarpimar lo. Sami pen chetong chenglo, kachetong bus arlo, Diphu Taralangso, dambom neta bus arlo, theklok pen ne hi pulo, nephan hello nangpulo, nat penlo ne arjulo. Nijang Karbi Anglong pen pulo. E, neta kalanglo, neta thakdunlo. Chingkibom dambomlo, lelo, Diphu Taralangso, suntup pen ke chekak phunlo. Rasen keme bolot o, rasen la-an kemelo, rasen tenene detlo. Adam asar dunlo, adam asar Vothatlangso, lapen chetong thulelo, ne langdinglo, alangta ingnek hinglo. Chu kachetong kalanglo bo, ne arjulo. Ingnek hing pen nangthaklo, kalanglo, ne henlo. Bangso arni number endundetlo. Miss call isi ne pilo, neta number save lo, alangta save pondetlo. Present pidun rapraplo, photo ta chiklik raplo. Choran chodun rapraplo, alang along pinso ta do. Nangpachininedet apotlo, komatne chininedetlo. Choran chodet pen chepadilo, alangtum ta car pen chedamlo. Neke seng hangdetlo, ne seng kehang onglo, matha pangcheng damdetlo. Bonta seng oilak apotlo, nini aphi anta call haihedetlo. Arnisi call bor-idetlo, chingkibom ahutlo, jirpo nelong vanglo. Mat pensi chingkilo jirpo, jirpo ne arjulo. Amen Sami Vothatlangso, ne thakdunlo. Jirpo nangpulo, Sami pulote jirpo, aphrang ne jirpilo. Nelong aphoto do, photo nangpaklanglo. Lalo ma nangpulo, ne thakdunlo, kalanglo jirpo. Jirpo nangputhulo, pine pina doma jirpo, Sami ke sarpimarlo. Anke nening thirikitlo. Jatta ave jirpo, thakdun bor-idetlo. Nephu heno pangchenglo, ne kopai si kavelo. Chematha tapne pangchenglo. Mekjang thekthe pangchenglo. Pangcham asonsi dolo. Number ta delete petlo. Tene aphansi bor-ilo. Bonta raje tenenedetlo. Iklo jonni aphi anlo, ne tene un-e dokoklo. Ning chebel un-edetlo. Truecaller pen number enthudetlo. Kachingki kangtung onglo, ne birta enraipo, malom o call raipo pusi ning mathalo. Phone lo pen arjulo, natsi do-iklo, Sami nangthakdunlo, hithi si do-ikjo, ladak Vothatlangso mo an nangkor-ikpo pusi nangkatpetlo. Nening ke ingsamsedetlo. Nening mathalo, raje batai langdun raipo, anke ne tene unpo. Bike chihum pen dunlo. Hithi along chetonglo, mesen langbo ne arjulo. Mo nangphone ikpo pu nangpusi damjuilo. Neta hem chevangjuilo. Malomso apor ke ning domesenlo, bonta mekjang thekthelelo. Arjesi ning do-elo. Arnisi pak damlo, ning chepangsampo pulo, bonta chetong thuloklelo. Alang ke apenan pensi do, osomar pen juibomsi do. Theklongle pen ne dolo, alang ta nangtheklongledetlo. Ning chepangsam kalilo, ningsi dono thu-onglo, hem ne chevangjuilo. Chirubom vangbomlo, badu aphanta thaktekang kelo. Kamatha kebat onglo, ne suicide detpo pu anta mathadetlo. Bonta peipo lapen bongso, phu phi ikni atum do, jongsi suicide detlo, nongnam junodetpo. Ning matha sonpharo, sami inut ajoinelo. Peipo chepalamso, prekjek non long so oso, arjulongle pen ne kedo. Arnisi jirpo nelong vanglo, vang pen chiru pangchenglo, ne arjulo, pipotlo jirpo, pipotlo kalilo jirpo, neke chepathilotpo, jirpo ne thakdunlo. Ingchama jirpo, nangthannon pipot, ne pudunlo. Jirpo ne thaklo, ne GF jirpo nephan break up detlo. Ne pirthe dodelo, chepathilotpo. Ne padokdunlo, jirpo lason kalilo. Arloso ajoine ke ho, pran che-en nangnelo. Kacharli apor lang jirpo, li charli pame nangpo. Li jongsi job sop dolo, erideng jata vangpo. Ansose keme arloso si nangta longthupo. Penang ne padokdunlo, jirpo aning chepangsamlo. Ning ne chemathalo, jirpo aphan padok theklo. Ta nening aphan ke thekthedetlo. Sami ke pasar pimarlo, matha ta matha tap chotlo. Pini pen tene vek nangpo. Jirpo atum ta break up detlo. Seng chehang ta lapu henlo. Isi ning matha thulo. Monit atum isi arta do. Seng chehang, seng chedok do. Bonta neson ke heno onglo. Matha it, matha vel heno. Kacheton, kachetonte do-o-o. Esaisi paphrang nangpo. Kenangji ason le dolo. Arloso ke dobompo. Lason munthi penlo, ning dome pangchenglo. Isi alam munthilo. Matne aphan seng hanglo, laphan chetong nangpo pu alam ke kalilo, jongsi kachetonte do. Kai paphrangdun nangpo, lasi kenangsotlo, boche ari ke longvekpo, ranam pangbalpi do. Arta ahut nanglepo, apor panahok helo. Kardom.